Hiba anyüzehlang bekhyah atsa alonglüm, Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajücho, kudiba abi khyang anengse ko akhichi amülang jüre. Jingring amülang chonü, Reverend Chidong, Pastor, Deacon Board, ihsa lithro la, department papa papa tila, trotanü, TKRD, aza ziti, ko adesü, lishu papa la, palu, nathingela, nguchiyarüti, sayarüti, shilang nü rorüti, nührü apüm khyang anengse jünü, hiba thapchela, müchang rocho nengdang, lithro nengla, nührü apüm künyangsenü thachore. Hiba Jisu suroba thapche anyibiula, anyüzehlang thapchong ade, langnünung ih khyang yanglih atsa jücho lithro te sü te künyangre, nührü apüm te hiroh-i künyangsenü yamüsure. Anü lushula bikong researchers tinü yoba tsü, Tsingrangba-nü nü khyang chotanung tsü, chaktila zürolangnü thsanung sü kohle, dangkhidangnang yade thsanung sü kohle, khisa yade thsanung sü kohle, or singyu yade thsanung sü kohle. Aba yonü lile. Hütsüeko ihsa apümrü shringshring tatanü, ihsa khüdunü khüdu trotanü, hiba thapche apümnü ihsa apüm amüwa khyünü changkanung. Dangkhidangnangnü yingsohnye. Ihsa kishiki ki khüdu thsanü Abüdongba nengsenung. Kishiki 280, 280, 280. Müchang yaba thsanung. Dangkhidangnangba nünung nengdang, ihnü azengtachoda khüdu khire, Luk akhi 1, arüh 34 lanü 35. Mary-nü riwürü te tsü yocho, ih mükhingcho Lazarus te khang hi khüta akohnung. Riwürü tsünü yocho, anbü amüsa nü chah ronung ko Tsingrangba zii nü chah linung. Hütsünü asuronung liba amüsa azarü te tsü Tsingrangba tsurüba zinung. Ihsa te dangkhidangnangre. Amüsawa Tsingrang, nü khyang anengse ko atichalang chehchehre. Chakang hiba kang, tarikh khüdu lanü, nü te dangkhidangnangnü, kang yong nünü ihrü khümchonü noronung nengdang, kukhi ko yapü müipinü dangkhidangnangchoba, chünye hiba nyümong ade khing atsa ihrü chisohcho nengdang, nü khyang anengse atichalang chehchehre. Alimih kinyebo suro amütsa linye, ihrü nünü asülanü ihrü khümchoko, atsa langbaba lanü ihrü khümchoko, ko nünü chünye hiba ihrü khyang. Ade program anyüh yaronung. Khila thsanung supermarket area in charge, Nangchiba ko akhamla, ade nührü mülung khyang bekhyah thangchujüre. Matthew kha khala nü throchehcho lile. Ihnü ihsa apüm nengdang hita kire. Matthew shi 2 arüh 11. Matthew 2 verse 11. Arühnü kula tsü züdecho, ko khode arühnü azarü tsü ata Mary te ngucho. Arühnü mükhuke abi müpücho. Arühnü hon, müchichi ko akhümlichi kihchichi yocho. Amüsa yu lile, akhire ko akhire te mütsirang nü müwajang. Program number müyuba yang ronung, nühnü tu jünung. Hütsü tsü ihsa yunü, Mister Chambong, Youth Pastor, ade apu khyang, pi khyang thang chuchere. Akhudiba, ihsa khümchorü Tsingrang, Abüdongba Tsingrang khyang anengse ko atichim la jüre. Hiba Jisu surocho thapchi anyüuba romang la, Tsingrangba yu khüdu chonung tsü, Tsingrangba-nü akang tsü ing dekhing uba jüba, bekhyah dekhing müwajüba, müwajüsho nengdang, Tsingrangba khyang anengse ko atichim la jüre. Mütozahba hila yutsirüti, ashu ko amünyi lanü, khütoi Tsingrangba mübünungba, ko Tsingrangba yu khüdu nyichonungba, Tsingrangba khyang jingring jünü lolam khüdinü zaronü pümnü liro, nührü atümung khyang jingring jüre ko Khrista nenglanü nührü atümung künyangse khechore. Ihsa, bekhyah akikhyah, kyonü, Tsingrangba yu khüdu, ihsa lasking lümnung yutsi khüdu thsaba, Tsingrangba yu khüdu nyichonung ihsanü mükapbünung. Shomülang ihsa te azengtacho, mahkhang ihsa khyang yunünü, yunü chonü liba tsü nühnü tu jünung. Shomülang ihsa yunünü tsataba tsü nühnü tu jünung, ko ihnü tu jünung. Hide trotanung shilüm ihnü azengtacho khüdu khinung, ade anizarünü khüdu tsü, Mati 2:11 tsü khütang tsünü khiko ihnü tsü thali repeat müthsanung. Thali anyüuba throchinü liba tsü, Nengsekhi tsiba 16 arüh 12. Psalms number 116, verse 12. Nengsekhi tsiba 16 arüh 12. Ihnü hita khire. Ihnü Abüdongba khyang ite thsacho apüm nengdang tu jünung. Ihnü Abüdongba khyang ite thsacho apüm nengdang tu jünung. Tsingrangba yu khiba ko yuchiba la tsuri ihsa atümung khyang müwajüsoh. Hiba bekhyah ihsa yutsirüti khütoi shomülang hiba amüsa kula zaronü liro. Ihsa lasking la, ihsa atümung lasking la question khüdu thsanü pümsohnyüre. Nühnü hiba Christmas la, chakang 2021 Christmas hi mungcho konü, nühnü Khrista khyang tu jünung. Nü ko ihnü Tsingrangba khyang tu jünung ko hütsüba question tsingdhingnü ihsa lasking la lümdhingnü pümsohnyüre. Kang mükhu Christmas hi bekhyah hi tsü ihsanü nguba tsü chiye jütaba season khüdu lile. Akang alirütinü achungcharü ailümrü khyang tronü tsuba yungba du mah, kutsinü du mah, chinginü du mah, lüpcho lanü chiye jütanü trotaba season bekhyah khüdu lile. Ko hiba bekhyah hi tsü ihsanü jütaba bekhyah hütsü du mah, tanyisüla Tsingrangba khyang ihsa akang jüba sü bekhyah khüdu lile. Chiye jütaba hütsü jingjing du mah, tanyisüla Tsingrangba khyang ihsa yutsirütinü, ihsa akang, Tsingrangba khyang khakhushi jünungba yo bekhyah khüdu lile. Nyitsarütinü, chiye adekhing, special person, atungde nyitsarüti nengdang, mahkhang kukhiti nengdang, chiye adekhing lang baba yangchinü jüba yo season khüdu lile. Hiba season, jütaba season hi tsü ihsanü Bible la thingmüthi shide. Akhudiba khode Jisu Khrista suroba abi akhunga thsanü, hütsüri ata Mary jingte yüpchonü licho. Hitade nyüchüro lanü, ihsa te Bible khirde khütang tsü khiko, nyüchüro lanü asithsa müdherü nyüsang, Jisu Khrista yangchinü rocho ihsa Bible la Mati 2:1 lanü thingjo wükang ihsanü tsüba yukhi tsü ngunung. Ko khode asithsa müdherütinü, hiri yangchiroba, akhunga Jisu Khrista tsü ata Mary bete yüpchonü licho, arühnü abi jingte mükhukicho, ko abi khyang müpücho, ko hütsüba arühnü Jisu Khrista khyang chiye lang asang jücho, ihsanü lede yuchinü lile. Akhudiba chiye tsü hon, anyüuba chiye tsü müchichi, asangba chiye tsü ahümlichi. Hiri asithsa müdherünü Jisu Khrista khyang chiye jüba hi mii nü atüzü lile. Ihsa apümnü müdhenü linung kohle, tanye shomülang bekhyah khikya kyo ninü changdanyeba tsü. Akhudiba hon hi tuba jücho khang, hon hi tsü yangthsarünü bichiba hon khüdu lile. Hütsünü Jisu Khrista tsü yangthsarü michah yangthsare konü amüdhe thsachoba, atüzü thsanü jüchoba hon tsü lile. Anyüuba la müchichi tsü tunü tuba jücho khanglang, müchichi hi tsü bebürütinü arüh mübü müyang la tanü bichiba khüdu lile. Ko hütsüba atüzü tsü Jisu Khrista tsü ihsa yo bebürü khüdue ko amüdhe thsa, atüzü thsa jüchoba khüdu ihsanü ngure. Asangba arühnü jiye jüba tsü ahümlichi kehba. Hiba tuchi hi tsü khode nyitsarü süro, hütsütade abi mela hiba tuchinü müyako yobüre, müsüsohnungba nengdang. Hütsünü hila hiba yo achiya asangba ahümlichi hiba atüzü tsü Jisu Khrista tsü nyümong khüdu nü ko ih nengdang akang khaku shichanungba lileba amüdhe thsanü jüchoba ihsanü ngure. Hiri Christmas bekhyah la, ihnü dikehla yochori, kang mükhu Christmas bekhyah la, nyitsarütinü chiya atsauba, Christmas chiya atsauba jütanungba nengdang müpa mütingcho ihsanü ngure. Ko hiba jütaba khunü achomang ngusohre, ko hiba jütaba khunü ihsanü khüdunü khüdu khyang müicho, mahkhang khüdunü khüdu khyang ratacho tsü ngusohre. Ko hiba nünü thsa dikehba tsü arüh wise men asangnü Jisu Khrista akhudiba Christmas te, Jisu Khrista akhunga thsa suronü lide, asisa müdherü arüh asangnü Jisu Khrista khyang chiye jünü mübüba, hütsülanü dikehrocho, adi dashi chünye limih la ihsanü mütozah hütsüba chiye gift jütaba tsü ihsanü nünü thsaro yale ko ihsanü adesü mütozah kang mükhu ihsanü bichinü yale. Tanye shomülang hila ihsa te question khüdu ihsa te tsingdhinungba tsü, nünü tu jünung. Ihsa yunünü ihsa te khyanyeba tsü, nünü tu jünung ko hütsü mütozah ihsa te tsingdhingre. Hiba yo müroh-i de, alimih la Christmas gift yola atikhingba perfect Christmas gift tsü tuo? What is the perfect Christmas gift? Christmas yo chiyati yola atikhingba chiyu tsü tuo khang ihsanü lede khichinü yaba, mahkhang lede ihsanü yuchinü yaba. John 3:16. Johan 3:16 la ihsanü ngure. Tunüo Tsingrangba-nü limih ya müichonü, abinü apu amüi tsurü jücho, sürünü abi chah yutsiro, müsünung ta lede akang ngunung. Sürünü abi chah yutsiro, müsünung ta lede akang ngunung. Tsingrangba-nü abi amüi tsurü khüdu licho. Ihsa limih yang abinü chiye khüdu thsa, akhudiba Christmas la gift khüdu thsa, Jisu Khrista tsü ihsa khyang chiye khüdu thsanü ihsa khyang jüchoba lile. Ko hütsüba ihsa khyang Jisu Khrista ihsa khyang jücho du mah. Tanye hila yoba tsü sürünü abi chah yutsiro, arüh müchangkaba akang ngunung konü yonü lile. Khütoi akünyangnung, ko khütoi alongyapnung. Chiye limih la kuthsi koro thangchinü ihsanü ngure. Tanye hütsüdenü chiye atüiba tsü Tsingrangba-nü Jisu Khrista ihsa khyang jüba chiye atüi hütsüri mühle. Hütsüri ti atüiba ko atikhingba chiye tsü ihsanü müngunung. Ko hütsüba chiye shalagi adesü alongyapnungba, akünyangnungba khüdu tsü müchangkaba akang ihsanü ngunung ko yonü lile. Hütsünü akhudiba Christmas la Tsingrangba-nü khüdubinü chiye yola atüiba chiye ihsa khyang jücho. Ko hütsüba atüiba, alimih la atüiba chiye tsü abi tsuthre khüdu liba Jisu Khrista tsü ihsa khyang jüchoba lile. Anyüuba Korinthrü 9:15 la, 2 Corinthians 9:15 la Paul-nü hita yonü lile. Benü müyochehba chiye nengdang Tsingrangba nengseng. Benü müyochehba chiye nengdang Tsingrangba nengseng. Hila Paul-nü yonyüba tsü, Tsingrangba rü chiye tsü benü müchangnüche, describe müthsache. Tanye ihnü nguchinung koba tsü, ihnü mükhukinung, ih mükhuthonung ko benü müyochehba Tsingrangba rü chiye nengdang tsü abi nengsenung ko Paul-nü yochoba ihsanü ngure. Adesüba tsü Tsingrangba rü chiye hi tsü ihsanü benü müchangtache, mahkhang müchangnüche, ko benü müyochehba chiye hi nengdang Tsingrangba te künyangre ko yonungba nengdang tsü mükhukiba aikya kang mükhurangba Tsingrangba khyang benü müyochehba chiye nengdang anengse jünungba yochoba Paul-nü ihsa te yocho ngure. Hila Jisu Khrista yo chiye, Khrista chiye ihsa khyang jünü liba hi tsü alongdi chiye khüdu lile. Khrista mülikhang ihsa limih hi tsü achangbecho khüdu, achahbecho khüdu kyonü lile. Tanye Khrista zehkhang hütsüla tsü ihsa nengdang alongdi lile, ko ihsa yutsirüti nengdang ihsa limih akhümcho lile ko alongdi licho ihsanü ngure. Kang 2000 belang Jisu Khrista ihsa khyang jüko, ko adi dashi kang 2000 khuroko ade. Tanye süla adi dashi hütsüba gift tsü khüdubinü greatest gift, khüdubinü anyemüyangnung adiuba chiye konü adi dashi ihsanü hütsüba tsü nyicho bichire. Hütsünü abi yo chiya atiuba tsü ihsa khyang thalinü yore müchangkaba akang tsü lile. Romrü thüro mükyüba asang, Romans 6:23, Romrü thüro mükyüba asang la sita yonü lile. Tunüo amünyi mii tsü asüba. Ta ihsa Abüdongba Khrista Jisu la Tsingrangba amükang chiya tsü müchangkaba akang lile. Ihsa limih shutsa mükya mürü la ihsa akang likhang. Mahkhang Tsingrangba amii tenü zaziba ihsanü ihsa lümchung la, ihsa nguchi nyisho nguchi, ihsa tsi nyisho la tsi, ihsa wü nyisho la wü likhang, Tsingrangba müzikhang, hütsüla asüba du hironung. Ta nyi hila Roman chiti la yoba tsü, ta Abüdongba Khrista Jisu te Tsingrangba rü amükang chiya tsüla müchangkaba akang lile konü yonü lile. Ihsanü Tsingrangba tenü zaziba, ihsa mükya mürü sho, ihsa lümcho la, ihsanü tsi, ihsanü nguchikhang, hütsünü la, ihsa nengdang asüba du hironung. Ta nyi Tsingrangba rü tsurü Jisu Khrista chah sürünü yutsiro, arüh la müchangkaba akang ngunung. Ba Bible lanü ihsa te khütang tsangtsa yore. Hila Mika thüro arüh khüdu lanü ki. Mika chapter 1, verses 1 to 8 la thingkhang. Hila nyitsarütinü Tsingrangba nü chopisho yo yukheh khüdu ihsanü ngure. Hiri nyitsarütinü Tsingrangba tenü, Abüdongba Tsingrang tenü arühnü himüla tsiba, arühnü limih shutsa la single up, arüh lümchung, arühnü müsinü mürucho la, arühnü tsuri single up di, kyothri di, arühnü mübünung dikehcho. Hitade Tsingrangba khütang longricho. Hütsüba bekhyah azikehrü Mika. Hütsü Isaiah, Amos ko Hosea rü chicha abi. Abüdongba nenglanü hiri nyitsarüti tsilinungba abi rocho ihsanü ngure. Ko khode abinü arüh te yocho, hiri nyitsarütinü, arüh münyi tsü, arühnü müdhepicho. Arüh münyiti tsü, arühnü nyichehpicho. Ko arühnü Tsingrangba-nü arüh khyang khütoi atsa nguchicho, hütsüri tsü arüh khyang remind thsacho. Arüh khyang lümkeh shilisohcho. Ko arüh khyang lümchehsohcho. Hitade hiri nyitsarünü Abüdongba yang himülaba, Abüdongba yang himülaba arühnü tsingdhingrü, ihrünü Abüdongba khyang tu jünung. Abüdongba khyang tu jünung. Hiri nyitsarü hi tsü, ayurü suro la lichoba ire, arühnü liba la lichoba lire, tsürü atsa tsü asa pamling bedenü arüh liyachoba de. Ta nyi Tsingrangba-nü arüh khyang, ayurü suro lanü nyechehcha, rünü liba lanü arüh khyang lichehcha, atsa lanü arüh khyang kyangcha, asa lanü arüh khümcho, arorüh kheh lanü arüh khümcho, norochoba lile. Ta nyi hiri nyitsarütinü Tsingrangba-nü atsa nguchicho hiri atümung thingpehjüba, arühnü Abüdongba tenü himülaba, arüh tsacho la, arüh mükya mürü, limih shutsa lang la, single up kyothri di mübünü liyade. Hiri yusi atsa rochoba lile. Hitade hiri nyitsarütinü, adila arüh münyi tsü nyichehpicho, arühnü müdhepicho, arühnü Tsingrangba-nü arüh khyang khütoi atsa nguchicho, Abüdongba Tsingrang-nü arüh khyang khüta khümchocho, khüta nüchicho, hütsüri apüm lümchiroba, arühnü himüla Abüdongba te tsingdhingba tsü, ihrünü Abüdongba khyang tu jünung. Abüdongba khyang tu jünung. Hiba hi Mika yo yukheh tsü Christmas yo story khüdu mah, Christmas yo yukheh khüdu mah. Ta nyi süla shomülang ihsa yunü te khütang phisuba khüdu. Nühnü tu jünung. Mahkhang ihnü tu jünung. Nengsekhi tsiba thüre thüro thüre nyü ihnü akohbe khiko, Psalms number 116:12. Hila David yangthsabanü yoba tsü, ihnü Abüdongba khyang ite tsacho nengdang tu jünung. Ihnü Abüdongba khyang ite tsacho nengdang tu jünung. David hi Tsingrangba rünü throchehchoba nyitsarü yangthsarü khüdu. Khütang dekhing lirü khüdu. Asithsa müdhe lümnung asi khüdu. Ta nyi süla David-nü sang Tsingrangba tenü abinü zazichehko. Tsingrangba tenü zaziba abi limih shutsa la abi akang licho. Abinü nüta nü hicho. Abinü nyitsarü müpsehcho. Amütsarü athrünyirü amünyirü khüdu kangba lichoba lile. Ta nyi khode David yang tsürü atsa asa amüla abi yang rocho. Hitade David-nü Tsingrangba yangchichehko. Yangthsarü pümji pehjüba abinü Tsingrangba yangchicho. Tsingrangba te mükhukiko, Tsingrangba te abinü dangkhidangnangnung dikehcho. Hitade Tsingrangba-nü asüba tsürü lanü sü David tsungdi khümchocho. Tsürü lanü abi tsungdi khümchocho. Hütsünü David-nü yoba tsü Tsingrangba-nü ih khyang khümchoko. Tsingrangba-nü asü lanü ihnü chehko. Tsürü lanü ih khyang khümchoko. Hütsüeko ihnü Abüdongba khyang tu jünung ko David-nü yochoba lile. Hitade verse 13, 14 la ihsanü thingmüthi shikang. Ihnü akangchi shing thimüsunung ko Abüdongba nengla tsinung. Anyitsarü atümung shimükungcho la ihnü tu nyingchocho hütsü abi khyang jünung. Anyitsarü shimükungcho bede ihnü abi te tu nyingchocho hütsü abi khyang jünung konü David-nü yochoba lile. Hila John F. Kennedy-nü choyu ahi khüdu lile. Hila yoba tsü Nü limihnü nü khyang tu külüpchehnung hütsü tsü taching. Ta nünü nü limih nengdang tu külüpnung nguchinung koro hütsü tsü ching konü yochoba ihsa te lümkehchi lisohre. Hilanü hiba choyolanü ihsa te yonyüba tsü, Tsingrangba-nü nü nengdang tu nguchinung koro hütsü tsü taching ko yochoba ire. Tsingrangba-nü nü nengdang tu nguchinung koro hütsü tsü taching. Ta nünü Tsingrangba nengdang tu nguchinung koro, nünü Tsingrangba nengdang tu thsanung koro hütsü nengdang ching ko yochoba lile. Hütsüeko amiba jünirüti, shomülang ihsanü lümdhingnung. Tsingrangba-nü ihsa khyang jüba, amüi tsurü Jisu Khrista ihsa khyang jüba, hütsü yo compare thsadela, ihsanü Abüdongba Tsingrang khyang jünung liba tsüla aikya dueko. Khütang aikya du lile. Ihsa kuthsi koro adrong linung kohle. Ta nyi hiri atümungnü sü Tsingrangba rü amüi, Tsingrangba rü jiyü tsü ihsanü compare müthsashinung. Tsingrangba rü amüi tsü, jiyü tsü atüba lile. Shomülang nünü tu jünung. Chakang Christmas nengla, nünü Tsingrangba khyang, mahkhang Khrista khyang, nünü tu jünung. Hila ihsanü thing müthichinung, Tsingrangba-nü, mahkhang Jisu Khrista-nü, ihsa chahnü tu khenyüro. Hütsü ihsa point khüdonye ihsa te changdanung. Akhudiba tsü, Jisu Khrista-nü ihsa chahnü tsütaba tsü, Au Tsingrangnü Jisu Khrista khyang tsü khüta müiro, hütsüroh-i ihsanü Jisu Khrista tsü müisohnyüre. Jisu Khrista-nü hütsü ihsa chahnü tsütarüba iko. Au Tsingrangnü khüta Jisu Khrista, atsudhre Jisu Khrista khyang tsü müiro, hütsü kyoba la ihsanü sü Jisu Khrista tsü hütsüroh-i müisohnyüre. Ade anyüuba la, Jisu Khrista-nü chongcharü atsütarü khyang trosohnyüre ihsa khyang. Ihsa yutsirüti nengdang yuzeng khüdu liba tsü, khüdunü khüdu khyang müitanungba, khüdunü khüdu khyang trotanungba, thüje thsatanungba, ihsa khyang Bible la, ihsa khyang hütsüroh-i yuzeng chonü lile. Hütsünü Jisu Khrista-nü sü, hiba Christmas la ihsa yutsirüti khyang tu nguchisohnyüro khyang, abinü ihsanü, achongcharü khyang, atsütarü khyang, trotanungba nengdang nguchisohnyüre. Asangba la tsü, Jisu Khrista tsü, nü ko iya khyang la akhuba thsanyüre. Abi tsü first thsanyüre. Hiba Christmas la, Jisu Khrista-nü ihsa khyang thoshisohnyüba tsü, ihsa kuthsi tsü pehjüng, ihsa yo tsüta tsü pehjüng, ihsa yo achingkita tsü pehjüng, ihsa yo bekhyah tsü pehjüng, ihsa yo jiyü tsü pehjüng. Tanye Jisu Khrista du tsü, ihsa akang la, ko nü akang la, akhuba thsanungba, abi du tsü akhuba khyang thochinungba nengdang, hütsüba tsütare. Amüyuba ko achangkauba la tsü, Jisu Khrista-nü, ihsa yo trust, ihsa yo alongdi tsütare, ayutsi tsütare. Jisu Khrista-nü ihsa yo yutsi tsütare. Khode Jisu Khrista chah ihsanü yutsireba yoro, hütsü Khrista chah ihsanü, ihsa khyang tsü ngakehba lireba lile. Khrista mülikhang alongdi mühle. Khrista mülikhang ihsa yutsi mühle. Tanye ihsanü Khrista chah yutsi khang, hütsü ihsa Tsingrangba chah ihsa tambiba lireba lile. Nünü tu jünung. Nünü tu jünung. Khode ihnü Christmas program ngucho pari asang müyabelang, iyo yunü tsü thing müthichide, nünü tu jünung konü trah lireba, ihnü khangdang lümdhingreba, pari anyüh asang tashi, nyümong atsinglanü ihnü hiba yunü nengdang dangkhidangnang ihnü lümdhingro yako. Tanye ila siking la achotaba roba tsü, question du roroba. Hütsünü shomülang ihnü, nührünü sü, ihnü dikehla yochori lümdhing bamba yode, nührünü sü shomülang, nünü tu jünungba la, lakinü, nührünü sü, question mark, papa question. Chakang Christmas te Tsingrangba khyang tu jünung, Khrista khyang tu jünung ko nührünü sü lümdhing, nührü lümdhing yanung kohle. Ko hila khüdonye ihnü lümdhingba tsü, chakang Christmas te Abüdongba khyang ihnü tu hiro jünung. Anyüuba la tsü, ihnü Jisu Khrista khyang tu jünung. Asangba la tsü, hiba Christmas la, ihnü abi nengdang tu nguchinung. Mahkhang ihnü nguchinung liba tsünü Abüdongba Tsingrangba künyangnung mükünyangnung. Mahkhang achangkauba tsü, ihnü chakang jünungba iyo perfect gift, ade khingchiye tsü tu thsanung. Konü hiri question babati last king la lümchisohcho, ihnü shomülang ihsa te changdare. Longdire nührünü sü question baba thsayanung kohle. Hila Jisu-nü ihsa chah tu khenyüro. Tsingrangba-nü ihsa chahnü tu khenyüro. Nünü tu jünung. Nünü khüdubinü chiya atüba, hiba Christmas la nünü jünung liba tsü, nü ko nü kang lile. Hiba Christmas la, nünü Tsingrangba khyang chiya atüba nünü jünyonü lümkhang, hütsü tsü tuo khang nü kang lile. Anyüula, Jisu Khrista-nü, ihsa yutsirüti kala, achingkita atsa lisohnyüre. Kurümrü kurümrü kala, tsudurü kala, shangrü müyangrü kala, achingkita atsa lisohnyüre. Mahkhang Tsingrangba ko nyitsarü, ihsa Tsingrang, Au Tsingrang ko ihsa nyitsarü kala, achingkita atsa yoba sohnyüre. Amba asangba la tsü, nünü, Khrista khyang nü kang jünungba tsü, nü yo bekhyah, nü yo chiya, nü alicho atümung lakinü, Khrista khyang, mahkhang Tsingrangba khyang jüsohnyüre. Ko amüyuba la tsü, nühnü Khrista khyang jünungba tsü, hiba amünyi limih khüdula ihsa lire. Amünyi müyutsünü jingnü liba limih khüdula ihsa lire. Tanyi hiba hütsüroh-i limih khüdula, nühnü nü kang Khrista khyang jünung-e kang, nü kang tsü müsashinü lisohnyire. Tsingrangba-nü tsataba tsü tsü lile. Ko khüdubinü adesü adrong deuba. Hila nühnü khüdubinü Tsingrangba khyang hiba Christmas e, chenyelang, shomülang, Tsingrangba khyang jünungba, atuba jiye tsü, mahkhang khüdubinü ati khiungba jiye tsü, nü kang lile. Nü kang khakushe jüsohnyire. Kang mükhu ihsanü Christmas mungrore. Khürü nengdang kang rore nyere mii mungrole thsanung. Khürü nengdang kang thüre mükya mungrole thsanung. Kang mükhu Christmas tsü ihsanü mungba la khujüre. Ihsanü kang mükhu jiyelang baba, atsalang baba bishinü Christmas hi la khusore. Ko mahkhang ihsanü Tsingrangba khyang hiba Christmas e, chakangsa, Tsingrangba khyang akang khakushe jüre. Adela yuje Tsingrangba tisha rake linungba akang khakushe jüre. Tanyi süla khode Christmas thamba kang asila mütrarangro. Ihsa saying kang li, asusu la ihsa tsibisho ihsanü ngure. Hila tsünü choyo ahi khüdula hita yonü lile. All Proverbs khüdu hita lile. Nühnü khüdubi Tsingrangba khyang nü kang jükhang thalinü ta khyale konü yonü lile. Nühnü khüdubi Tsingrangba khyang nü kang tsü jükhang, nühnü thali hütsü tsü ta khyale ko yonü lile. Hütsü kyo bala chakangsa, 2021 kang Christmas te, Tsingrangba khyang, nühnü tu jünung de, ihnü iya kang atümung Tsingrangba khyang jüre. Ko jüba tsü hila achangka ta thsasoh. Hiba atula Christmas thambinung. Tanyi aronung kang 2022 la tsinung. Tanyi hütsüba anyingchoba tsü lede Christmas thamnye süla lede ihsanü chingkita liwünungba. David-nü tsüri, abinü müki müde lironye, abinü Tsingrangba te dangkhidangnangre, Tsingrangba-nü abi dangkhidangnang lalingcho, tsürü asülanü khümchode, David-nü Abüdongba khyang tu jünung ko yocho kyo. Adesü tsüri, Israelrü nyitsarütinü, Tsingrangba yocho münye, Tsingrangba amüidenü ashuza tsiba, arühnü limih shuza singla mübüba dila akang li tsiyako, tanyi süla Tsingrangba-nü arüh tsilide, arühnü Tsingrangba amüi lümchi, Tsingrangba-nü khütoi arüh michah atsa nguchicho, hütsü lümchi arühnü himlade, Abüdongba khyang tu jünung ko arühnü chongchicho kyo. Shomülang ihsa yutsirütinüsü, hütsüba achongchi tsü, Abüdongba khyang shomülang nü ko ihnü tu jünung. Ihsa bekhyah khüdula la ihsa sü ayurü surola lichoba ko. Alimih tsü atsangyanü jingba lide, atsanü jingba lide, arübanü jingba lide, Tsingrangba-nü limih khürü müichonü, nü ko ih khürü müichonü, apu amüi tsurü, akhudiba Christmas la, ihsa limih yang müthehchoba lile. Ko hütsüba khangda, atsarü kyangjüko, rünü liba la lichijüko, ayurü surolanü liba la nyüchejüko, ko ihsa khyang abi hütsüba amüwanung la, ihsa khyang adida shi akang tsayi dikhi ubuchar ba lile. Hütsü kyo bala, bekhyah khüdula la, ihsa yutsirüti süsü, ihsa sü amürarü surola lichoba ko, bekhyah khüdula la, ihsa sü ayurü surola lichoba ko, bekhyah khüdula ihsa akang tsisü, arüba la lichoba ko. Tanyi Jisu Khrista chah khode ihsa chahnü yutsicho, Jisu Khrista chah khode ihsanü khyüchocho, abi chah ihsa abüdongrü kangsohcho. Hütsütade ihsa rünü liba lanü ihsa lichijüba, ayurü surolanü ihsa khyang nyüchejüba, atsa asülanü ihsa khyang khümchoba, Tsingrangba-nü hita shi lanü roroba lile ko. Nühnü tu jünung. Yutsirü zati, nühnü tu jünung chakang Christmas la. Chakang 2021 kang yosü lümthingnung. January khüdulanü, dangkhidangnangba, ihsa hiba kang ayung liroba, shomülang hiba Jisu suroba, thapchi anyüuba romang tashila. Ihsa amüsa kula roba, Tsingrangba mübünung tsü, khümchonung roba hi tsü, ihsa hi müthehchonü mah ko. Ihsa sisachonü mah ko. Kih nyübong amütsa bede, tsürü asü bede, atsa, ajünung alümhanungnü jingba, aringnungnü jingba liba, khüdula ihsa liro ko ko. Tanyi Tsingrangba-nü ihsa hitsüri abüdong lanü khümchoba, shomülang ihsa akang tsaying deking, Tsingrangba-nü akang tsaying deking yobajüba, bekhyah atsa yobajüba, abi müpoya sohle ko. Hütsü apa tunü mah ko, Tsingrangba-nü ihsa khyang müichoba le ko. Tsingrangba-nü ihsa khyang chomochoba ko. Hütsüeko yutsirü zati, shomülang, hiba Christmas la, nühnü Tsingrangba khyang tu jünung. Nühnü Khrista khyang tu jünung. Hila ihnü kobe yoro chore. Nühnü jiya, nühnü kuthsi adrong thangchi linung kohle. Ajünung sü adrong linung kohle. Tanyi hütsüri apüm yolanü, Tsingrangba-nü ihsa akang la tsataba. Tsingrangba-nü ihsa chahnü tsataba la, apa tu mah ko, ta nü ko iya kang tsatare. Nü ko iya kang tsatare. Hütsüba tsü khütubinü, jiya adiuba, Tsingrangba nengdang jiya adiuba tsü thsanung. Ko hütsüba tsü ade khingba jiya tsü thsanung. Hütsüeko shomülang yutsirü zati, khütoi zeronü liro, ihsanü rung. Ihsanü kang thali, ihsanü rededicate thsanung. Hiba Christmas, chakang 2021 Christmas mungcho khunü, ihsa akang thali khakusha jünung. Abüdongba khyang khakusha jünung. Jisu Khrista tsü, ihsa akang yo, abüdongrü kangsohnung, akhümchorü kangsohnung. Ko ihsanü, abi chah rükehba, ihsa liwünungba, hiba yukhunü ihsa te changdare ayuchirü atümung Tsingrangba-nü müwajüsohng. Amen.